Selamat sejahtera, kami daripada kumpulan 10 akan membentangkan tentang teori diffusion of innovation bagi tugasan teori komunikasi pada kali ini. Memperkenalkan ahli kumpulan kami yang terdiri daripada 5 orang. Yang pertama, Muhammad Mukris bin Rozi. Kedua, Muhammad Haikal bin Maslin. Seterusnya, Muhammad Syahuzaimi bin Baharudin. Yang keempat, Nur Akila Fatini binti Adam Malik. Dan yang terakhir, Saidatul Aliyah Tahiroh. Pengenalan. Diffusi dapat dianggap sebagai suatu jenis perubahan sosial, yaitu proses perubahan yang terjadi dalam struktur dan fungsi sistem sosial. Inovasi pula adalah suatu gagasan atau benda yang dianggap baru terhadap suatu idea oleh sebahagian orang. Dengan itu, dapat dijelaskan bahwa difusi inovasi adalah suatu proses penyebar serapan hal-hal baru dalam upaya untuk membuka masyarakat secara terus-menerus dari suatu tempat ke suatu tempat yang lain dan dari suatu bidang tertentu ke bidang yang lain. Seterusnya, latar belakang teori. Teori difusi inovasi merupakan kerangka kerja yang digunakan untuk memahami bagaimana dan mengapa sama ada cepat atau lambat sesuatu inovasi dan ide baru diterima. Terdapat dua jenis difusi inovasi, yaitu yang pertama, difusi sentralisasi, dan yang kedua, difusi desentralisasi. Difusi sentralisasi. Kita sudah maklum bahwa difusi merupakan penyebaran ide dari satu pihak ke pihak yang lain. Maka sentralisasi bermaksud penyatuan segala sesuatu ke tempat yang dianggap sebagai pusat. Manakala desentralisasi bermaksud penyecahan sebagian kuasa pemimpin kepada bawahan atau pusat kepada cabang-cabangnya. Tinjauan literal yang pertama ialah variasi media dalam pendidikan di Malaysia. Satu paradigma abad ke-21, variasi media memudahkan guru dan pelajar seiring dengan arus pemodernan dan globalisasi, maka terjadilah keuntungan relatif, di mana suatu inovasi dalam proses menuntut ilmu menuju ke arah yang lebih baik. Dalam pada itu, difusi inovasi pembelajaran berlaku, di mana proses pembelajaran dan pengajaran dapat dilakukan secara atas talian dan melalui pelbagai cara. Tinjauan literatur yang seterusnya, kesopanan komunikasi dalam menangani berita palsu pandemik COVID-19, perspektif retorik Al-Quran, dan psikologi. Jurnal ini membincangkan tentang panduan menggariskan garis panduan untuk kesopanan komunikasi dari sudut pandangan psikologi dan retorik Al-Quran untuk membantu masyarakat memahami cara berkomunikasi dengan lebih baik. Difusi inovasi berita palsu kini lebih cepat tersebar dan dapat mempengaruhi pelbagai lapisan masyarakat. Hal ini berlakunya kerumitan di mana media sosial kini menjadi sumber utama penyebaran berita palsu. Di samping itu, benarkah media Malaysia berat sebelah? Analisis pelaporan berita pilihan raya umum ke-15 oleh portal berita dalam talian di Malaysia. Jurnal ini mendapati bahwa arahan media berat sebelah jelas menunjukkan bahwa liputan masyarakat adalah saling melengkapi untuk kedua-dua parti, kerajaan dan bukan kerajaan. Difusi inovasi ini memberikan keuntungan kepada masyarakat untuk menentukan sama ada media berkelakuan adil antara setiap parti politik yang bertanding. Seterusnya, kesan motivasi dan akses terhadap kemahiran digital penggunaan media OTT penyiaran awam Malaysia. Jurnal ini membincangkan RTM menggunakan perkhidmatan penyiaran berteraskan digital untuk meningkatkan jangkauan audien dengan menggunakan teknologi perkhidmatan media over the top OTT untuk mengatasi cabaran dunia penyiaran hari ini. Difusi inovasi yang berlaku bersesuaian dengan masyarakat di mana pada zaman modernisasi ini semua maklumat maupun pekerjaan yang hendak dicari terdapat di media digital.
Jurnal yang seterusnya bertajuk Difusi Inovasi Terhadap Pengaruh Komunikasi Strategik ke atas keberkesanan penyampaian message. Kaitan teori difusi inovasi dalam jurnal ini ialah tentang pembangunan komunikasi yang memberi kesan tinggi terhadap sebuah organisasi. Perkara ini disebabkan keberkesanan penyampaian message melalui komunikasi strategik. Difusi inovasi yang berlaku terhadap teknologi komunikasi memberikan kemudahan kepada sesebuah organisasi ataupun syarikat untuk berkomunikasi secara terus kepada pekerja ataupun pelanggan. Selain itu, jurnal lain juga membincangkan tentang inovasi komunikasi berkesan dengan warga emas dari perspektif intervensi kerja sosial. Difusi inovasi perlu dilakukan dengan baik terutama kepada orang yang melaksanakan kerja sosial untuk warga emas, bagi memastikan mereka dapat berkomunikasi secara terus dan dengan cara yang betul. Melalui sebuah inovasi, yaitu kaidah intervensi, boleh meningkatkan komunikasi interpersonal. Jurnal seterusnya pula ialah penyebaran inovasi dan penggunaan media sosial sebagai media komunikasi di era pembelajaran dalam talian. Difusi inovasi yang berlaku pada masa kini sangat membantu terutamanya kepada guru dan juga murid. Inovasi yang dilakukan seperti kewujudan beberapa laman web dan aplikasi seperti Zoom, Google Meet, Wikipedia, jurnal atas talian, dan banyak lagi membantu guru dan murid untuk mencari pelbagai sumber maklumat bagi tujuan pembelajaran dan pengajaran. Difusi inovasi dalam kegiatan bencana pada masa mitigasi oleh Forum Pengurangan Risiko Bencana (FPRB). Dalam jurnal ini mengaplikasikan teori difusi inovasi mempunyai tahap, yaitu sebagai tahap penyebaran maklumat tentang inovasi baru, produk atau program tindak balas bencana. Tahap pengetahuan ini melihat bagaimana kesedaran masyarakat tentang keberadaan inovasi tersebut di jangka. Seterusnya, difusi inovasi dalam teknologi pendidikan. Teknologi pendidikan sebagai teori dan praktik dalam reka bentuk pembangunan, pemanfaatan, pengurusan, serta proses penilaian dan sumber untuk belajar. Selain itu, dalam difusi inovasi ini bukan sahaja diperlukan dalam bidang teknologi, tetapi dalam segala bidang termasuk pendidikan. Seterusnya, pengaruh kumpulan rakan sebaya terhadap penerimaan inovasi aplikasi TikTok. Dalam jurnal ini menjelaskan bahawa rakan sebaya tidak mempengaruhi secara langsung dalam penerimaan inovasi aplikasi TikTok. Namun, teori komunikasi difusi inovasi telah menganalisis kuantitatif menggunakan Smart List. Media sosial ini bukan sahaja digunakan sebagai alat untuk komunikasi dan berinteraksi, malah juga sebagai ekspresi diri dan imej diri. Teori difusi inovasi juga dapat digunakan dalam penggunaan perbankan muda ahli. Jurnal ini menjelaskan tentang memahami penggunaan perbankan muda ahli. Individu bergantung terutamanya kepada mempertimbangkan perbankan ini sebagai inovasi teknologi. Penggunaan perbankan muda ahli ini memudahkan digunakan dan kemampuan kepada pelanggan serta mudah untuk difahami dalam menguruskan kewangan mereka dengan cekap dan berkesan, serta sesuai dengan pekerjaan dan gaya hidup. Seterusnya, difusi inovasi dalam impak komunikasi terhadap penerimaan inovasi penanaman padi. Jurnal ini menunjukkan pembaharuan dan inovasi menjadi elemen penting bagi penambahbaikan dalam industri penanaman padi. Seterusnya, jurnal ini menjelaskan pelbagai kaedah yang digunakan untuk meningkatkan hasil tanaman padi yang berkualiti tinggi ke arah yang moden, dinamik, inovatif, dan kompetitif dengan kerjasama melibatkan pegawai pertanian dan pegawai pembangunan. Difusi inovasi dalam kekuatan media baharu YouTube dalam membentuk budaya popular. Jurnal ini menjelaskan bahawa teknologi tidak ada henti untuk terus berkembang dari semasa ke semasa. Difusi inovasi ini terus berkembang dari evolusi teknologi itu sendiri bagi melahirkan media-media baru seperti YouTube yang telah menjelma menjadi media utama yang sedang berada di puncak kejayaan individu dan masyarakat pada masa sekarang.
Seterusnya, jurnal ini menjelaskan bahwa bagaimana kekuatan YouTube mempengaruhi dan membentuk budaya baharu masyarakat yang diulas melalui penjelasan kelebihan dan kekurangan YouTube. Difusi inovasi dalam pengaruh faktor individu terhadap keyakinan manfaat menggunakan teknologi informasi. Jurnal ini menjelaskan tentang penelitian dalam mengembangkan dan menguji perkembangan teori teknologi yang menjelaskan pengaruh faktor individu dalam hal inovasi bagi manfaat yang diperolehi. Selain itu, jurnal ini juga meneliti tentang penerimaan semua individu, yaitu berdasarkan keputusan individu untuk menerima sesuatu teknologi informasi yang dianggap sebagai kepercayaan atau keyakinan, yaitu suatu struktur kesadaran yang dikembangkan oleh individu setelah melalui tahap mengumpulkan, memproses, dan mengsintesis informasi tentang teknologi informasi. Difusi inovasi dalam pengaruh faktor individu terhadap keyakinan manfaat menggunakan teknologi informasi. Jurnal ini menjelaskan tentang penelitian dalam mengembangkan dan menguji perkembangan teori teknologi yang menjelaskan pengaruh faktor individu dalam hal inovasi bagi manfaat yang diperolehi. Selain itu, jurnal ini juga meneliti tentang penerimaan semua individu, yaitu berdasarkan keputusan individu untuk menerima sesuatu teknologi informasi yang dianggap sebagai kepercayaan atau keyakinan, yaitu suatu struktur kesadaran yang dikembangkan oleh individu setelah melalui tahap mengumpulkan, memproses, dan mengsintesis informasi tentang teknologi informasi. Ini merupakan kerangka teori bagi teori difusi inovasi. Dari teori difusi inovasi ini terjadilah inovasi dan ide. Melalui ide juga inovasi akan terhasil. Teknologi dan media merupakan antara salah satu inovasi yang berlaku. Seterusnya akan memberikan manfaat kepada individu, masyarakat, dan organisasi. 5 pembuluh ubah yang terdapat di dalam hasil kajian teori ini antaranya ialah teknologi. Teknologi saling berhubung kait dengan inovasi disebabkan perubahan teknologi yang semakin maju dari semasa ke semasa. Inovasi di dalam teknologi merupakan bahan yang paling ketara dan diketahui ramai. Selain itu, organisasi juga merupakan salah satu pembuluh ubah. Organisasi memerlukan inovasi untuk mencipta cara bekerja yang baik dan efektif. Di samping itu, pembuluh ubah yang ketiga adalah media. Ia merupakan salah satu contoh inovasi yang terbaik pada masa kini. Media berhubung kait dengan inovasi sejajar dengan kemajuan zaman. Seterusnya adalah ide. Ide merupakan pembuluh ubah yang sangat penting karena ia adalah kunci untuk melakukan sebuah perkara yang terbaik. Inovasi merupakan pembuluh ubah yang terakhir. Kajian literatur yang dilakukan banyak menyampaikan bahwa inovasi memberi banyak kesan positif di dalam apa sahaja perkara yang dilaksanakan. Teori difusi inovasi ini mempunyai kelebihan dan kelemahan. Bagi kelebihan teori ini ialah meningkatkan pengetahuan dan kemahiran di dalam diri. Selain itu, kita mampu mengetahui keupayaan diri kita sendiri. Seterusnya, teori ini diperlukan dalam pelbagai bidang bagi meningkatkan kecekapan. Setiap golongan juga mampu dan berhak untuk menyuarakan pendapat. Kelemahan teori ini pula ialah tahap penerimaan inovasi di kalangan individu, masyarakat, dan organisasi karena bukan semua orang menerima inovasi yang berlaku. Selain itu, ia mengasingkan masyarakat dan menghasilkan kelompok. Seterusnya, teori ini hanya memfokuskan tentang bagaimana cara penerimaan orang, tetapi ia tidak memfokuskan bagaimana supaya teori ini diterima oleh orang. Dan yang terakhir, kelemahan teori ini ialah lebih mementingkan komunikasi formal berbanding komunikasi informal.